may pagpanakil ka, honey. Sa bali manan apang madayaw, tinakunod mo. Wan, honey. Ngamne, narabyan tayon nga agawid. Isa nagpakadak adagos ka ni amigo. Gob! Abong! Igam ken Bilay. Amigo, kumusta ti panang sapol dagiti pulis kadagiti nakidnap a balasang? Sapay ko mata mabirukan damit langit, amigo. Karaman kadagiti nagpukaw ti balasang ti mayor di naglupusan. Anak na itiruar, san ka di amigo? Ket, talaga anapintas. Sige lang. Karitendak a gobernador. Mariknadan tumatlain ti kinatangkan ti sangi tinintag. Day taman ti magustuakin ka, amigo. Ket, kabalami na. Edong, day jayan tinakailuganan dagiti nakidnap tayo a babae. Sakpay ang masarakan ida dagiti polis. Unaan tayo idan, kas bilin ni Boss Rod Galvante. Piman mat ni Mayor ije naglupusan. Saan nan ang makita pa iti anak na? Sayang. Amok, noan niya ti pampanunutam, Gaspar. Edong, nagtarantadong tinagmaneho iti na dialogan. Kitaim, pinatugan natin na kailuganan dagiti babalasang. Delikado na ito, ya. Pulis! Anyi ti kayat asawan da ito'y. Datayo lakit di ti kamkamatan dagiti pulis. Akin lalaing dagito ya pa nakabagiti lintag. Ti amuda nga ta, kabailan datayo. Sakbay ang makapagtingday dagiti pulis. Unaan tayo idan. Awagam dagiti kakadwa tayo. Tano nagpaputok. Sumarunuda matan nga agpaputok. Bayamon, amudan ter aramidan da. Naibaglakit din tanimando ti pinagmanihok. Ito na! Agyaman na, Kepe. O sige, pakamuandak tulatan, noon niya ti resulta ti panangkamat dagiti pulis kadagiti maatap anang kidnap kadagiti babalasang. Okay, bye. Gob, nasaya at launay. Tanamon dagiti pulis ti plano dagiti kidnapper ang mangipano kadagiti ababae. Tipat-tapat ta, Tehepe. Ipanda kadagiti kontakda ang mabalin na sindikato ti agilaklako kadagiti babae para ti prostitusyon. Nagtatakas dan? Masapay ko ma. Tagbaligi dagiti pan nakabagiti lintag amang lapod katakwada. Nakapagsarita dan ka ni Colonel Mercado. No sa dino nga ilit ti malabsanda, sabtenday da. Nabilbilag dagiti igam ni. Unda kayo a pulis. Ibusan ta kayo mo! Adda na tama na kadwa tayo. Talaga pagpungpungtod ang dagdagitapan na kabagitilintag. Kasla umad-ado dagiti pan nakabagitilintag amang kamkamat kada tayo. Uwan ngagpaiso. Kasla na sa ganaan na tayo. Ngam kasanoan na tuntunan na ito yung operasyon tayo. Sana mabalin ang maagaw na dagiti kinidnap tayo ang babae. No ipalubos tayo mapasamak dito. Papatayin na tayo lakad din ni boss. Nalalaingkit din dagita apan nakabagitilintag. No pinatayan kin inibosan ti kayat kiyo. Sige!
lang nawag ni Gaspar kaniya. Day talang no intaray dan ti kwarta abayad dagiti babay. Day tatisan na mabalin. Pataya kita. Nasyak man lang ti mangawag kadakwada. Ron? Oh. Kalata dingteng naman da. Kaslajak nang di ongor tilugan na. Oh, nakasingaak sakit di ken karod. Kasla daw urayam nga awag. Amangad no sa bali manan ti pampanunutan. Ururay ti awag ni Gaspar. At danang iba ko nakadakwada kanidong. Ngumawan damat langan. Kasta ka di. Isumat lagayam. Kurang to'y kas nga ig-igamak. Nayunam kumapay laang. Amo ti kombinasyon di kaha di yero. Hala, mga alakalatan. Nakalabas tayo iti nagbuddengan ti syudad kanti naglupusan. Kasla umad adulat ta dagiti pulis amang kamkamat kada tayo. Walidong, nasa ganaan dagiti pulis detoy. Nagtutulagan dalakit di a pagtitinulungan ken pagsisinabatan da tayo. At damanan na punta nakadwa tayo. Mabit lang. Nabilag dagiti nga armas. Adda sa bali akalaban tayo, Gaspar. Kung ngagpasyo, delikado detoy. Amang ano kaya't da nga agawan ti nakailuganan dagiti babae. Duan agrupo ti kalaban tayo. Manen? Talaga asaan da tayo nga inggan apalpaltulan? Ni Hepe ti padpadaanak ti awag na, Colonel. Ngem si kamutan ti nakauna. Okay? Agyaman na, Colonel. Saluduak, iti naurno sa panakikoordinasyon mo kadag iti naduma-dumang estasyon ti pulisya. Tapon saan ngagbalig na iti kidnapping gang anang italaw kadag ijay ababay. Nagkalabanag na ito ang nagapuanan ti pulisya. Okay? Ulitek, agyaman na, Colonel. Bye. Gob, dahito yung tayo proposal ti proyekto manipod kini provincial administrator. Inisumlat tali ti lamisan, Chato. Maragsaka na kitim padamag ni provincial director. Nagbaligi dagiti pulis anang ispal ka dagiti babae a kinidnap dagiti manakdakdakas. Nagsaya atan no kasta. Napintas sa tadamag. Dahita ti pamanaknak. Andang ngipon dilintag. Iso na lang. Nadara tirangat na napasamak. Sumagmamano tinatay ka dagiti managdakdakas kan addamet na sugatan na pulis. Nasisiglat dagiti pulis anak ipinalto, Gob. Adda sa balya grupo ang nakalaban dagiti kabusor. Ti atap ni Colonel Mercado. Panggap na nga agawan dagiti nakidnap a babae. Kunaklakit tinusan da tayo nga inggaan dagiti mangkamkamat kada tayo. Ako katlakit din ni boss. No maamuan na nga adu tinatay kada tayo. Amang napapatayan na tayo pa ni boss. Numaamuan na anapa ay tayo ti transaksyon tayo. Gapo iti panagbaligi dagiti pulis. Anangagaw ka dagiti kinidnap tayo a babae. Kasado nga rudin da ito eh. Saan ko pa kayat ti matay? Apay akil lahat nga ensardo mo tilugan. Noon niya pa'y lang kami tinang sublatam kinimando. Dandani na tayo lang arudan din na rasudos ni Agoy. Edong, mabuti nga kiti mabalin nga rami din libos ka na tayo. Abo, matanti kinaoyong na. Kat,
Anya nga rod ti kayat mong aramidan. Ilimangam kan libasam ni boss. Ad-dala nga pagpungtutam. Gapo iti kinabilag na. Saan nakalakit di nga inggaan? No sino nga min dagiti grupo ang nagpanggap ang mga agaw itilugan. Kinabailan tayo kumadag iti pulis. Nasaganaan dagiti pulis ti operasyon tayo. Ang mga nun nalimad asiniimda dagiti garaw tayo. Amuda nga rutan ani bus takin kapwanan iti netoy. Di at-adda na patayin na ta. Nasikap ni Boss Galbante. Nalaing nga agpamarang. Anya ti kunayo? Naagaw dagiti pulis ti lugan nga ayan dagiti babae a kinidnap nyo? Napaay kayo iti operasyon nyo? Boss, nasaganaan dagiti pulis ti operasyon mi. No saan kami ang naglibas? Amang ano si babalod kami kumaamin. Ang kalindagang kabay lang, loko. Inutil ka kiti Gaspar. Kinabalanda kayo kit din dagiti pulis. Boss, adda sa bali ang grupo anang panggap anang agaw itilugan. May saka pa idong. Agpapada kayong inutil. Papatayin kailangan. Boss, saan yung nga ipaturong ti baltog yung? Maragsakanak amang ipatamag iti datakan kahani. Nagbaligi dagiti pulis anang ispal kadag iti nakidnap a babae. Ngam ado abiyag tinapukaw. Ba nag-asaan ko maarong banghani. Dagkala pa kasarsaritan ti probinsya day tapasamag. Managdakdakas dagichay. Awan ko matinatay no simu ko dalangan. Kasanon no bumalis dagiti nakalipas. Si kamot lang tinagkunahan. Atapan ti pulisya adakkel as sindikato ti akin aramid iti daytoy. Virginia, jak ko man ibagakan ka daytoy. Taamangan no adang agdanag ka. Masapol nga mamuam. Adda sa bali a grupo ang nakalaban nagiti managdakdakas. Kat pinanggap na nga agawan ti lugan nga ayan nagiti babay. Aniya. Kitaan nyo ti bunga ti kinainutilyo. May samot na diya Mr. Tantiang ko. Isupay lang din nakaiturad ang namagsaukan niya. Boss, saan may anam namaan da diya na pasamak? No saan kumaan nakibiyang da diya grupo? Saan kami kumaan na paay? Sino nga tati timaod akabusor tayo? Dahil tati masapul nga mo nyo. Nga madapay kayat kong ramidin nyo. Agtignay kayo at dagos intong bigat. Paliiwan nyo tigaraw da diya Mr. Tantiang ko. Saan ko ang magustuhan ti panagbasbasawang na kanya kat kayat ko apatay nyo. Sampaya nagmaw-maw ti pungtot ko. Napay lang ti operasyon. Agasam a kwarta ko manadya Ado pa'y tinatay at tahok. Sa kalpasan na, binasbasawangan nakit din ni Mr. Tantiang ko. Agalwad ka kanyak loko. Mabilbilang daldaw mo. Kalpasan may paknida ka dagiti tahok. Isarunok apabirok ti kinasasiro dagiti nalimod akabosor ko. Di maudi apalsak ni Gobernador Santiago. Bilinik to ni Itong tapno riribukan natin si Bubukal asan Santa Barbara.
Hoy. Imasam na ti panangigop mo iti kapen. Nagsaba ka na nagring. Iti kasto yung oras. Kasano? Nasapa ka si mangpet idirabi. Nagmalasak manan na napan iti kasino. Nagbiit anaabak ti kwarta. Ay, tiyakpay kat inturuganan. Talaga kaslawan sirbi ti kwarta kin kamanda. Masayangan ka? Kastalaeng, Rod. Pagsisinublatan ti kwarta. Sang kaulit mo dayta? Di kamot nga rod amot agbiro kiti kwarta. Ha? Kwarta la dayta. Pudno. Nadaras abiroken. Ngem nadardaras pa'y ti panang pukaw mo. Oh. Naibagamit lang yan. An-an mo ti kwarta? No saan agastusen? San ka di? Panawan ka pa dito eh. Inakbit agdigos. Amangan no, agsubliak matlaang nga aginanahin ton madamdama. Diyak ka mo numaragsakan ako na madanaga na kiti napasamak iti kalman. Naimbag ta na isalakan dagi di apapay. Napanalo aragsak kan panagyaman ti mayor tinaglupusan. Gapo iti panakairaman ti balasang na naispal. Nagpintas ti anak na. Kating ka rin na kinigob, ngagsubad to ka no. Gapo ta utag da na imbag anakam da dyan napasamak. Sanya gururay tanyaman asupapak ni Gop. Ngam di pang panunutak. No bumalas dagiti managtaktakas. Kan asino dagiti asabali ag grupo. Nagkarimot ni Colonel Mercado agtultuloy ti panag-imbestigar da. Kaduada dagiti polis. Ngam oray no kasta tinapasamak tiyato. Saan aday tati makalapad ka dagiti araramidak apagimbagan dagiti umili. Nya kamot ay Gaspar. Kapaoyak ti panakalang abko iti angot ti sigarilyom. Oray tanay busa na idong. Mataktakan ako ng agor ora dito unag tilugan ta. Di ba't langin rumwar na di atansang ko. Nurumwar ti lugan na. Manipod iti rawangan aban bantayan ti gwardya. Banatan tan adagos. Talaga anamak nang netatansang ko. Dakkel ti balay na. Kasano? Illegal amin ang negosyo na. Gaspar. Ti gwardya. Luklukatan nan ti ruangan. Isaganam ti paltog mo. Nagbaligi ta amang patay kinitansong ko. Kaslakuton amabwak dagiti pulis. Natalaw na iti pagyamanak ka ni Virginia. Saan na nakasidi? Natib ka ritan ti pakinakam na. Kaya rigan na ti soldado akabayatan na masugsugatan. Ad-damot at umurturat. Awan makalapad, iti panay patungpal na kadag iti proyekto apagimbagan nag iti umili. Sige, Gob. Rumarak pa. Awagan dak tulatan, inton masapol dak. Sir. Oh, naimbag nga oras mo, tiyato. Kastamat, Sir Galvante. Agmay-may sa kayo ang sakit di. Wan, nagbati ni tilugan ti driver ko. Ngamin, saan nadagasparken itong tikadwak? Agtultuloy ti panag-imbestiga dagiti pulis. Iti kinasasino dagiti napapatay ang managdakdagas amigo. Kablawang ka, amigo. Sa bali man na napakaidayawam da ito ikas gobernador. Dua grupo ti palpaliiwan ita dagiti pulis. Ken ti maikatlo. No asino ti pakaipanan dagiti nakidnap a babae. Rumbang amaminggan dagita managdakdakas, amigo Ador.
Sumbatak mi ti awag, amigo. Hello? Anya? Pinatay na ni Mr. Tancangco iti mismo asangot ti balay na. Igam ken Bilay. Agtultuloy ti panagimbestiga dagiti pulis. Iti kene siya sino dagiti napapatay ang magdakdakas, amigo. Kablawang ka, amigo. Sa bali manen napakaidayawam da ito ikas gobernador. Duagro po ti palpaliwan ita dagiti pulis. Kati may katlo, no asino ti pakaipanan dagiti nakidnap a babay. Rumbeng amaminggan dagita managdakdakas, amigo. Sungbatak bigit na ti awag, amigo. Hello? Anya? Pinatay da ni Mr. Tancangco iti mismo asangot ti balay na. Sige. Agyam anak. Bye. Amigo, saan ka diyan ni Mr. Tancangco da itay nabakna nga negosyante? Maatap nga ado ti illegal a negosyo na? Iso, amigo. Nabayagan na palpaliiwan na iti polis. Ngam awan maalada na tibkar nga ebidensya. Kalpasan ti panagbaligi dagiti pan nakabagiti lintega ng ispal kadagiti nakidnap a babae. Apay akilata pinatayda ni Mr. Tancangco. Amangan no na double cross, double cross tinapasama kamigo. Makaamon na iti otoridad nga agimbestiga. May panggap iti dati abanag, amigo. Anyaman hindi doon napasamak, Gob. Pinatay na matlatan ni Mr. Tancangco. Teacher ya dagiti otoridad. Amangan ni Mr. Tancangco ti boss dagiti kidnapper. Ngem kaputa nagbaligi dagiti pulis anangagaw iti nakailuganan dagiti biktima. Pinapatay dametten ni Tancangco. Nabayag sakit di tinalima da pa nakapalpali iti garaw ni Mr. Tancangco. Nakaskas daw ngamin ti kalaat ng ibabaknang na. Ti atop lady. May saka na iti financer ti illegal drugs. Ngem awan na pigsang ebidensya. At dan sa apay doon nababak na nga negosyante ang maatap ay financer matlaan, Gob. Ngam simu kumatan itilintag da may sa. Katimay ka do, napanaglumbang sa iya Amerika. Itata pinatay na ni Tancangco. Kasano pa iti paragimbestiga dagiti polis. Mabitla. Apay, Gob. Saan nga ta? At isabali a grupo ang nagpanggap ang mga agaw itilugan na kitikidnapper tinang patay ka ni Tancangco. Ay na, amiga. Dandanisahan ako na nagtuloy nga umay dito'y balayo. Nanggagkukit din ti flash report iti stereo tilugan ko. Ti pan nakapapatay ni Mr. Tancangco. Naamuak mo't day takin ni Ingrid iti panagsarsarita mi iti cellphone. Kad, agtuloy kayo pailang iti papanan nyo, amiga. Amanda, nalpasa na naka-schedule da ito eh. Agul-uri dagiti tao kada kami. Saan at napasama ka pamapatay ti makalapad kada kami. Oh, talaga atim mo red ka na, amiga. Bueno, gapot ha. Awan mo't lang ti papanak. Sumurutak kada kayo. Bareng mapukaw ti panagnervyos ko. Pagkaragsakak launay day ta na ibagam, amiga. Kat agyaman ak launay.
Kablawang kayo ganidong, Gaspar. Talaga sinigurado yo anapatay yo ni Tantiang ko. Ket gonggo na tiloko. Boss, basta na kami kini Edong tagtignay. Natatakiti bala ti kotse. Nabibilag namin dagito yung armas, boss. Sigurado ang matay titamaan na. Tinapintas ngayong bunga ti panang patayo king kwana. Baliktad dagiti pan nakabagiti lintay. Muling da. Inatapdaan ni Tantiang ko ti boss dagiti kidnapper. Ket ti sabali ag grupo ang nakalaban mi tinang patay ken kuana, boss. Isuda lang nga raw doon tinapabasol. Kitaak man tilaing dagiti polis amang birok kadakwada. Da kayo ato Kahit kung unahan nyo dagiti pan nakabagiti lintag. Ano pa nyo dagiti salbag? No saan nagapo kadakwada saan kuma na isalakan dagiti babay. Agasem ti pukaw tayo iti dayjay. Chato, apay ngay may kadimano nito eh. No, da kahit apay danon ni Ador, di na pala niya wag kanya. Imbaon na kakadkadoan kayo pailangan, madam. Awan mat kami tinapatingar aramida kaya kapitulyo. Saan ang masapul abantayan na? Awan di mapasamat kanya kansa. Agtungtung palak lang matitibilin, madam. Kasta na yan na panang dungdungo ni Gobernador Santiago ken ka, amiga. Gobernadora. Awan ti mo kapag pagadak. Nadagpanggap iti dakis kanya, dagiti tawa tultulungak ti mismo amang salaknib kanya. Husto ta ko nam. Pudno launay. Tsak magustan ti pagana. Madam, saan niyo mo't nga minakayat ani Rodor ti mangkadkadwa kada kayo? Daytay macho a pulis nga escort ni Gob ti kaya't mga sawon chato. Nagtayag sa nagdakkel ti pamagina. Nagdakkel lagi ti muscle na. Ha? Saan ko akayat ani Rodor ti mangkadwa kanya? Amang ano kabutang pay dagiti tattao. Madam, nasingpet-met ni Rodora. Man nakigayim pa, ikan naragsak kakasarsarita. Sigod nga may nga scout ranger. Nagdakkelmat nga may tibagina. Narigat da ito yung ipatpatrabaho ni boss kadata. Sa tino kumati pang birukan ta kadagiti nakalaban tayo di. Asino nga tangamin dagijay? Umunang. Idi panggap da nga agawon dagiti armas. Sa kilat anagparang da idi kalman. Wanidong, kat maluksaw launay ni boss iti napasamak. Agasem, wartak ko mga minday jay. Dakkel ko mamanan, ti mabingay ta Gaspar. Naparabor ni boss nga agitad itigong na. Kaslawan sir biti kwartakin ko na. Uray kas jay anaungat. Dayjay, itinalaw sa pungtot na. Sana nagpangadwa anang papatay kini Mr. Tantiang ko. Apakaipaayan ko man dagijay ababae kinidnap tayo. Masayangan na kiti balasang ni Mayor kapo iti kinalapsat na. Kurso na hadam sa akin di. Anya nga tano kidnapan taman ang dayi abaway. Kalpasan na. Amumon na anya ti aramidin ta. Edong, agungat laki din ni boss. Numamuan na nga garamid ta iti saan na abilin. Di saan tanton nga parang dayi abaway. Awan ton ti makamu no anya tinapasamak na.
Kamamangan no marigatan ta amang bantay. Pinabantayan siguro ni Mayor. Masurunak ka ni Virginia. Napanakkel unay. Ha? Impambar ko la tayo na nasakit ti ulo. Apay, anya manan, ti pakasurunam kayong kuwana. Anya tinarabid na king ka? Si Murtak kadakwada. Tapangyaw awanak ko ma iti nervyos ko. Gapo iti panang patay dakin ni Mr. Tanchanko. Di manon mo day tatsato? Taimbilin ka nun ni Gobernador akad kadwain na ni Virginia. Dungdungon launay ni Ador ti asawa na, Amanda. Bibiyang ko pa'y. Tinakasurunak. No kano adaag panggap iti dakes ka ni Virginia. Dagiti kano tattao at tultulungan na ti mangsalaknib ken kuana. Sikamet, Amanda. Nuan niya laditan ti pagpupungtutam. Day talakit din. Lay magmanta na pasurot ni Virginia ni Amanda. Baknang ni Rodrigo. Dakkel di may tulong na. Baknang kayo mga ko. Tasakbayan ng gobernador kayo dito Santa Barbara kat mabigbigbig kayo amay sa kadagiti kabaknangan iti sapa sa paprobinsya. Tawid ko ray ta kadagiti dadakkel ko. In sakripisyo, di kinarang ay ti biyag ko kas may sa negosyante. Tapno makapagserbi aklayan kadagiti umili. Saan kayo ang makapagbabawi, Gob? Manipod na gobernador kayo. Ti mao din ti adu akabusor. Awan at pulos ti panagbabawi, Chato. Ragsak ko ti agserbi. Ken arapaap ko ngagbalin akababaknangan ken katalgedan ti Santa Barbara no may papan iti peace and order. Nagsaya at adang gandaytan, Gob. Ngamne, gapo ka dagiti dakas sa mapaspasamak. Kaya rigan nyo at tintinaganda kayo. Punureta, ngam saan dantong agbaligi. Oray kasano tilaing dangag lemang. Saan ko asar dengan ida aging gatjak mabalas dagiti sinalbag. Saan nga tao ni Mr. Cheng dagijay, boss? Anya ti kunam? Tao ni Mr. Cheng? Kasla imposible mo detang ibagbagam, Gaspar. Kat ni Mr. Ching kumatikadwa ni boss iti Black Sun Mining. Wano saan? Ni Mr. Choi. Amangan mo't no saan apod no anatay, boss. Mabiit lang. Idi napantay di balawas. Saan nga taabalay ni Mr. Ching day di napananta? Kan agam amudan sapay kidikin ni Mr. Choi. Malagip kunda itangin istoryayo ide. Ati atapan nyo ani Mr. Cheng na paniti balay ni Mr. Choi. Bueno, agsubli kayo dyan. Katamon nyo ti palibad da Mr. Cheng kan Mr. Choi. No ape pinadanon mo pa lang ni Chato itinapanan mi kini Ingrid. Awagan ka kumalangit ay amang numasinga ka. Pinakita kayo lang ken kung anatap no kumustahan na ti kasasadyo. Saan mo tanagbayag? Asidag namin, iti nang ibaunak iti ay nyo. Di na ka di pagdanakan, Ator. Awan ti daka sa mapasamak kanyag. Kasta ka din, ti kinadakkel ti panagtalak mo iti bagim? Sapay kumata saan asabali ti panunutam. Napanunot ko. Awan ti mararamidak, no paadi panak iti butang. Natural ka, ha? Ngam awan ka si sigurado.
Amumat, pasig akin na imbag ti araramidag. Ngam day tamatan ti pamkwatan da amang ipangtay ti biyag ko. Agdo matay ti kasasaad. Agar aramid akiti kinaimbag, tapno da pagbiag dagiti umili. Idinto asika, ti panagaramid mo iti naimbag, mangparnoy ka iti kapusor mo. Virginia. Ti dakas sa tao, kagura na ti kinaimbag. Maawatag ti kayat mo asawa nani. Ngam sana ka mabutang. Aging ga siyak ti gobernador. Tiyak ipalubos aruming baw ti kinadakas. Awansa pa ni Madam Boss. Ang mga norabin tumanan, hintol sa bangpet. Nasapa si Mangpet, ngamrimuar mo't lang. Saan na makatal na diti balay? Ungayam, laglagi pa nyo kan idong ti papanan nyo inton bigat, Gaspar. Awan ti problema iti dayta, boss. Anya teramiden mi. Nukas pangarigan tamaduktalan mi asibibiyag gaya ni Mr. Choi. Agkumplot da amang laban kada tayo. Di patayan ta adago sida. Isudagat din ti mangdadal kadagati operasyon tayo. Sanyo akabala na dudwa kayo lang kan Gaspar idong. Numapaniknikan nyo daytang atap yo. Baliwak timang plano no anya tinasayaat nga aramiden tayo. Sige, boss. No anya tibilin ko. Isupay laang ti aramiden nyo. Day taman ti kunak, madam. Patangkanan niyo sinagam yun. Kasta, ti asawa ti gobernador. Pagkaragsakak ti aramidak, natalagad tinakam ko. Awan apulos ti panagbutang ko. Kaputasan na rumbeng, apabut-buteng tayo. Ni, nakarubot kamot gayaman, Gob. Amumuntan kanyak tsato. Kayat ko, akan nayon na nasapa ti panangrugik ng trabaho di Kapitolyo. Ado tinaskan nga si kasuan kan ering Pasko. Wan gayam, honey. Sabali man kat iti malagip ko. Kumustan ti pa nakaimbestiga ti kinasya sino dagiti pimatay kini Mr. Tanchanko. Ado ti anggulo, amasapul nga adalan da, may papanin ti pan nakapapatay na. Italek ko na ito, kadag iti pan nakabagi ti lintay. Sabali mo ti dimta nga driver mo. No jak agbidot. Ni Mando dayjay. Magno ko nam ta sa bali ni Mando. Ah? At da nga minasapa ng ibaon na kada Gaspar kanidong. Impakuyog ko ni Agoy kadakwada. Inal daw sakit ding ada na patag-apagnada. Nagijay talo, tipang namnama aklaunay kadagiti taok amanda. Numakita idan dagiti katultulag ko at tao. Amo dalatan. Oh, talaga nga rod amapang namnamaan da. Kas ididamo nga imay Gaspar. Kanayon lata nakagwardya iti rawangan kan iti unag ti balay. Sana na nga tuon ti alad. Kat nawaya makita iti unag. Awan serbi tinapintas a balay. Nuna nga to ti alad. Oh, at darimwar alugan iti gate. Pintasen alugan, Edong. Surutan tayo da. Uray sa dino ti papananda.
Igam ken Bilay. Kas ididamo nga may tagaspar. Kanayon lataan na kagwardya iti rawangan kan iti unag ti balay. Wan Edo. Saan na nga to una ti alad? Kat nawaya makita iti unag. Napintas kendakkel ti balay. Awan serbiti na pintas a balay no nangato ti alad. Oh, adarimwar alugan iti gate. Nakpintasan alukan. Surutan ta ida-idang. Uray sa dino ti papananda. Amangan makadlaw da sursurutan ta ida, Gaspar. So apa adayong pailang ida. Ngem saan ta nga iya dayo ti imatang ta kadakwada. Malaksid iti napintas kendak kalalukan. Tuapay alugan ti simaruno kadakwada. Talaga na talgad ti seguridad na. No asino man ti big boss da ito'y agrupo. Nabilag lakit di at tao. Tinantyak ti oras nga isasang putyo kadaagoy kan idong dita. Kat sana ka nagbidot. Siya akong timawag, ta mabaybayag kayo manan. Nga urayak. Boss. Manipo diti at tapon may pagtaangan ni Mr. Cheng. Sinursurot mo ida. Aging kay ti balay ni Mr. Choi. Talo-alugan tinagkukumpuy ang nagturong dito'y. Kasi di manan? Kasano ti kinabayagyo ditan, Gaspar? Dandanin 30 minutos, boss. Maging kita. Saan na pa yarimwar? Matagtaganak pa yun. Makasigsigarilyo aklaw na yun, boss. Sinalbag ka. Ipapas mo tag sigarilyo inton malpas ti paparamid ko. Ang mga numalib at kayo pa'y. Nasa pa dimtang ni Colonel Mercado dito Kapitolyo, Gob. Kastig kaya mal daw. Tigilinawa sa panag-report na kada kayo. Agindan daw umakan ni Major Cordova. Yung sana dimtang. Saan pa'y mat ngay mawag? Tamuag kumano anya tiga puna asana nagparang. At nga tamanin pakarikutan da ejay San Casimero, Gob. Deklam mo. Ita lang nabiit na nag-report ti Pangulo nagitimang bambanta iti Forest Sanctuary. Ket awan kanoti madmadlaw da ngagbasak-basak. Ang mga nukabuteng dadagiti narungrungsot nga ayok. San ka diya kasta tinapasama kini Mayor Hernais? Laging gaita. Awan pa'y tinalawag ng investigasyon na the foul play ti panakatay ni Mayor Hernais. Talaga nga inururay ka, Ingrid. Gapot kayat ko, hagplano tayo ti sumarunong aramiden ta. May isang proyekto nga ada makatulong iti pagbiyagan dagiti nakurapay nga umili dito'y Santa Barbara. Malagip ko gayam, Gobernadora. Saan ka di pa nga imawag ni Mrs. Villarabas ken ka? Gobernadora manan. Virginia ko namlatan. Apay ni Mrs. Villarabas? Adda dagiti inkarina at tulong idi. Saan pa yung ngay mawawag? Nasaysaya at no saan tayo amang namnama, Ingrid. Ado ti mabalin ang mga ala iti punto. When met ka ti. Kas asawa ti gobernador. Ado lakit di ti mayat ang makitinulong kadagiti proyekto tayo. Edong, iti pantalan mo tinagtungpalan na kiti sursurotan tayo. Kitaan tinim sa aga.
basin ko ti dimsag iti napintas alugan. Kasla ni Mr. Choi. Mr. Choi nga agpaiso. Nakasta, si bibiyag ni Mr. Choi. Pudno ti atap ni boss. Masapul amaamuan ni boss daytoy. Dimsaag dagiti bodyguard ni Mr. Choi. Nagdadakkel dagiti bagida. Ken nakabitbit da iti nabibilag nga armas. Agturong na ditoy. Ket nakapaturong na giti armas na. Delikado. Pagandaram tilugan. Alis to ang iatras. Taltalo tayo lang kadaagoy. Saan tayo akabalan ida? Kasla nabibilag dagiti armas na. Edong, agoy, isagana yung nagiti armas yun. Saan da tayo nga ingga nakamkamatan nagiti tao ni Mr. Choyo? Dahita pa nagmanihom ti ba may Sam Gaspar? Da kaming ti makamu kiniagoy dito eh. Da pa paggasam ti panagmanihom. Oops! Dandani tayo mata na idong paritikila da pa nagkabing mo iti manabela. Sursurutan da tayo lata. Dandani na tayon makamakam. Palpaltugan na tayon. Agoy! Agid dantang agpaputok! Dapat pinaputukan na tayo. Kaya't na tayo apatayon. Nakapagmutang na kita, kabusor. Nupin na tayo ti kayat. Baki inibus tayo. Agoy! Agoy! Napaltugan ni Agoy. Sana mabalin na ito eh. At dapay apapaggasik ang pataray. Napakot mo ti pa nakisarsarita dagidya sa nga iloy itay ko. Aglanglangadan sa mata negosyante. Saan ka nagbindot iti dayta? Kaya tatyag puunan iti may sa negosyo pagaramidan iti papel? Wow! Nagsayatin ko. Napintas na negosyo. Ngam sa anak ngay manugot. Tati kaya't dakit matroso dagiti dadakalakayo iti kabambantayan. Anya? Oh, dakas matgayam ti panggap da. At da kanon nagiti kontak da nga daan iti plantasyon ti Melina. No dagiti ay mapalubusan da. Basta kompleto dalakit diti papeles. Ngam sabalin na saritaan, no dagiti dadakalakayo ti kabambantayan ti pukaran da. Kaslasan sama ta pabrika ti papel ti panggap da. Takayat da mo ta makalbo ti kabambantayan. Sana kay manugot. Napaot ti panagsasarita mi. Takayat dak nga alukuyan. Ado kano at tao ti may kaniti trabaho. Ngam, kayat da mo ta dadaalan ti kabambantayan. Madama pa lang ti panagmulay ti kayo ti kabambantayan. Sa kastakit din ti panggap da. Isa saan na mabalin. Adeta, nagsardang ti panagsayasay ti dara iti sugat ni Agoy. Naimbag tadapkis lang ti sugat na. Nakaturog pa kitin. Agre-ring ti cellphone ko. Hindi, boss. Kasano na ito yan? Mabutang ka manan ako, nak. Muto day ta cellphone mo. Tasyak ti sumunggat. Hello, boss. Paya si kamanan ti simong patidong. Ni Gaspar? Ada iti abay ko. Dakas sinapasamak. Nasugatan ni Agoy. Kinamat na kami a pinalpaltugan dagiti pasurot ni Mr. Choi. Si bibiyag ni Mr. Choi. Wan, boss. Pudno ti atapyo. Kat amangan paigit din. Ani Mr. Choi kan ni Mr. Ching.
kat may maysa. Oh, anya ti mapaspasamak ken karon. Agpungpungtot kan samat. Nakarupangat ka matan. Sana siyak ti kalaban ng Mr. Joy. Jak maklon nga da nabilbilang ang siyak. Rod, apaya di ka matan nagsasao? Nagdagulit ka! Ah, Sanak pa lang kakasarsarita. Tada problema kiti may sa negosok. kasta ka di. Ikanak pa'y nga rod iti kwartam. Rumwarak pa'y laeng. Amom no sa dino ti pangalami ti kwarta amanda. No kwarta lang, saan aray tati pang singsingaam kanyak? Nasangkutakmat ni Ingrid iti balay, honey. Napatagsakit diti pagsarsaritaan niyo. Naimbag ang malam mo, Governor. Kaslamat kan ka, Ingrid. Lagyaman na kiti panang suportam ka nagiti ganuat ni Virginia para iti pagimbaga nagiti umili. Pakaidayawak, Gov. Ada iti pusok ti tumulong ka dagiti nakurapay. Honey, itepay lalo agsarsarita kami kini Ingrid. Kasta? Ang mga no makasingak. Panawan kayo pa nga rod. Sa anak matkit di ngagbayag. Saan na kan ana italtalak Ingrid? Tinasayaat, dito'y kakit din amang rabii. Itulod na kanton ni Chato. Dadakkel ti bagi dagiti bodyguard ni Mr. Choi, boss. Nabibilag dagiti armas na. Agpungpung tutak lang arulan, dagita pa'y lang tibagbagam kanyak. Kaya't mo tauluyan ka. Boss. Boss, San ko ama ako nga da nabilbilag ng siyak. Kagurak launay ti panangalilaw ni Mr. Joy kanyak, Gaspar, Idong. Numapanagnikak ti atap ko ngay sumod lang ni Mr. Cheng. Kamaganyo, kat siyak ti mang patay kan kuwana! sige boss. Naunahan da kami lang. Taadda kami iti teritoryo da. Ngam no ibilin mo, apatayan mi ida. Iso ti matungpal. Amo ni Chato day taabanag, honey. Ngam saan siguro akayat nga unahan? Isa saan na nagistoryakin ka? Saan yamin abibiyangan ni Chato dagita abanag, honey? No niya ti trabaho na. Iso lang teramidan na. Agistorya lang kanyak no maipanggap iti seguridad na. Sukir dagitjay a negosyante. Dagulit da. Baliwan tanto kano ti makisarita kanya. Kat imbagak lang arodan. Asaan nga agbaliw ti pangateng ko. Saan tala ko mga minang nga iramraman dagiti dadakkel akayo iti kabambantayan. Patapak nga rod. Asaan la agagangay a paktorya ti papel ti kayat dapat akderen. At dapat sa bali. Naita ti patapatak. Mapanakas na, honey. Tagasamat dayta. Ngay nalukoy da ka nga umanugot iti panagtroso ta iti kabambantayan. Itay pailang akas lang naunag ti pampanunotam idong. Panagkunam, kapailan tayo dagiti pasorot ni Mr. Choi, nurautan tayo ida. Karkaritam sakit di ti kabalang. Ang mga nunalipata mon, ti panangipatorong na itipaltogkin ka. Namin na doon nginarabin na kanyak na ita, idong. Kaano laang di pinagsinublat na taadi ng danog.
Awan anay dahi ang Mr. Choi. Tattao na lakid di, tinakibiyang iti operasyon idi. At dantoal daw na kanyak. Ha? Ni boss. Amang ano ibaon na tayo ang mapanrumaw to. Hello, boss. Hello, Gaspar. Or-oraying kayo kan itong ditimansyon. Kaya't ko asarungkaran ni amigo ato, Rigi Capitolio. Sige, boss. Itamot lang. Umay kami. Salpag ka din akong ungtan. Katay di titandaran nyo. Yakat ang maamuhan ni Amanda, tinapasamak di agoy. Uwan, boss. Kababain pa'y kada kayo kini Gobernador, Chato. Sinukon nakpay laang dito'y balay. Ijay ka na mabigat. Ano pa isa tinapatag kapag tungtungan nyo? Agyaman ak iti kinaanos mo. Awan anyaman na dito, madam. Si Kamat, Chato. Ingrid ko namlatan kanya. Rumbang lang adayawan kayo. Yan, naglugo mo tintin nagmaniho iti di dialogan. Kalat-latan na kinurus na tidalang. May baglakit din ta na si putak. Anyati ko na, amigo. Sa anak kay manugot, gaputusan ko yung palubo sa matadal di kapamatayan. Ngam no nabak nang dagidya negosyante. Sanda ka ngayon kahan. San mo nga amangan kidi no napigsa ti kapatda kadagiti nangat nga to a politiko iti pagilian. Ure asino pa iti padrino na. Jakto pa'y pinalubusan ni General Villarabas iti kayat na panagminas iti alibago kan binuangan. Natangken ka adinang pagusto kini General. Retirado a soldado ken sigod a senador. Mabigbig pa ya may isa kabaknangan iti pagilian, amigo. Siyak ti gobernador dito'y Santa Barbara, amigo. Awan tinabilbilag ngam siyak. Ngam nagkaring agsublinto. Nawaya mang ipatakdari ti kayat na negosyo no pagrangayan ken pagimbagan na iti umili. Saan lakit di amay sakripisyo tinangayid abuya iti probinsya aday daywen na iti turista. Sika lang di kahit ko akasarita itong. Ada napatag ni bagakin ka, ajak kahit amang ni Gaspar. May panggap ka ni Mr. Choi? Makapungtutak kini Mr. Choi. Ngamjak kaya tagdardarasutos. Kaya't ko asiguraduan ngagbaligi kayo amang patay kenkwana. Wan gayang boss. Inawagan nak ni Pipe. Dahil tamo ti bagakin ka. Kaya't ko nga galukoy kadagiti kakadwayo. Kasapula kita iti pangpanggapat. Igam ken bileg. Ada napatag ni bagaking ka ajak kahit amang ni Gaspar. May panggap ka ni Mr. Choi? Bus? Makapungtutak ni Mr. Choi. Ngumjak kaya tagdardarasotos. Kaya't ko asiguraduan ngagbaligi kayo amang patay kenkwana. Gayang boss. Inawaga ko ni Pipe. Dahil tamo ti bagakin ka. Kaya't ko ngagalukoy ni Pipe kadagiti kakadwayo. Kasapula kita, iti pangpanggapag idong. Ha? Anyo ti kayat yu asawan, boss? Saan ka ngagsaludsod pa ay?
Nuan niya, tibilin ko kanimbilin ko king kayso titong palam, mawatan. Sige, boss. Mapan ko kadidanunan ni Pepe. Wino, awagaklatan. Ang mga numakadlaw ni Gaspar, iti panagpukaw mo. Awagam latan. Sige, panawan akon. Nakapungtutak na unay. Agsasaruno ti pan nakapahay ko. Saan anatuloy ti Blacksan Mining? Katatapa ka ni Mr. Joy takin tao. Iti mang laplapad ka na iti operasyon ko. Ken, agsagana ka, Gobernador San Diego. Saan mo amalapdan dagiti kayat ko nga aramidan ita? Naimbag ta naawagan kamatlangan, Pepe. Denggam ana imbag ti ibagak. Agalukoy kayo kadagiti tumipon ititignay. Wino, grupo tayo kunak manlangan. Kayat ni Bus Rodrigo Galvante, apapigsaan ti pwersa tayo. Panagunak, adda na patag apakasapulan na kada tayo. Nasaya at no kasta. Kasaritak ni boss. Taikan na kayo iti abastoyo. Tapno saan kayo pailang agar aramid iti saan anasayaan. Noan niya ti imbilin ni boss. Isut titong pala nyo. Idong! Sige. Bye. Nasayak samot ti panakisarita may ti cellphone mo, Edong. At ang sakit dilim-limod mo. Dahito iti makunakin ka, Gaspar. Saan nak abibiyangan? Ta saan kamot abibiyangan? Mawatam? Nasaysaya at anasapsapa ang makadanon ta iti pakaangayan ti programa, Ingrid. Impanamnaman dagiti nakasaritak amang sanay para iti may samanan a livelihood program. Agsasarano dagiti proyektong gobernador. Saan ta pa yan nasapasap ti si Bubukal a probinsya? Kaya't kung nga idanon ti serbisyo, uray iti kasulsuli na kan a lugar. Naimbag ta, pinalubusan matlang ni gobernador a sumurot kadata, dagiti daduma a police escort na. Ay, binaybay aklatan. Awan ti kas itagsakbay nga agpaiso. Saan ka di pa rin tang da Colonel Mercado kan Major Cordova, Chato? Alas 10, tinagtutulagan miya parang sasarita. Awan na pa'y matlob. Awan pa'y matkiti ti alas 10. Amang ano, dadan iti dalanda. Masapo lang makasaritak mananida. May panggap itilinak kental na ti probinsya. Namabalin, saan ko man na maulit tinapasamak idi apa nagkidnap. Inawis ko ang makitarip nung ti Pangulo dagiti Forest Ranger. Takayat ko asiguraduan nga awan ti agraira nga illegal logging. Awan pa'y matinadamag tayo akas na tinapasamak, Bob. Nasikap ngamin dagiti illegal logger. Nupay naingat ti pannakariki sa dagiti lugan na lumasat ka dagiti checkpoint. Adalat ta sa balya pamuspusan dagiti agar aramid iti kinadakas. Adalat ta ngamin nga agom iti kwarta agom. So, may turod dalat ta ti agar aramid iti kinadakas. No kayat dati agpabaknang.
Waya-waya da rita. Basta saan dalakit di adadailan tinakaparsuan. Tatatayin tumot lang tagsagrap. Puno rita, Gob. O sige, rumuarak pa dito opisina yo. Ang mga nagur-uray mo tin itinuar da gitir-urayan yo. Aldawan, yung saan kapay kaya marimuara. No kanain ko makastoy ngagtalinaid kamat dito'y balay. Aglaladuta ka na bigatan, Rod. Nasakit ti bagbagig. Agikaro haksamit ten kadagiti panagpuypuyat kan panagbarbartek ko. Nasayaat man ta kasta ti adday ti panunot mo. No anya kami ti malalam iti panakibarbarkadam. Amom no apay. Sikamat lang tinangisuro kanya. Saan ka kadi amakadlaw? Asaan mo mat amay pa ay dagiti pagragsaka. Ang mga nuan niya mananday tang ibagbagam. Mangrugi ka manan ako na. Saan ka di nga wan sa bali na patigking ka no sa nakwarta? Kwarta? Wan, akwag! Apay, nawan kwartam? Maramid mo ka di tiket mo. Apay nga agnig-negosyo ka, Rod. Saan ka di agapo iti kwarta? Ay, adadalang matidog ti saritanda. Kunak man nun nasakit ti bagbagim. Sinong batak laang dagit imbagam? Saan ka matlata amang rik na? Sige, dita ka man lang yan. Ay, kita mlata ni Amanda. No anya laditan ti maparparnoy asan mi apag kinaawatan. Dimting kayo gaya man kan Gaspar, idong. Kadwa mutla di Gaspar. Jak magita. Pinanawak iti sirok ti Akasya. Amoy latan amadama manan ti panagpaypaybyub na. Talaga ni Gaspar puuran nansan ti barana. Ay, wen gayam boss. Apay asaan nyo apapukan ti Akasya. Ket pasat mo't dayta ti solaryo. Nagsaritaan mi daytan kiniador. Saan ngay palupos ti panakapukan dayta akayo. Engem saan man na dayta ti pagsaritaan da. Awan sirsirbina. Awan kadipay ti may padamag mo kanyak. Nakasarita ko ni Pepe, boss. Sigurado, nagtignay adagos dagijay. Kasapulan dati abastuda. Awan problema iti dayta. Mapan kayo aggatang iti kasapulan da. Ikampay ida iti kwarta. Mangayab ka iti dua kada kiting kuyog mo akakadwam. Ket ni Gaspar. San mo na problema pa ni Gaspar? Itulnog da kaya budiga, tao sa rinyo ti may salugan. Niagoy pa ilang di kadwa ni Gaspar amang koyo kanyak. Ngam, saan kayo magbaybayag? Nalawag? Sige, boss. Mailiwak mo ton, itibiyag iti kabanbantayan. Ngam nasaya-saya at lat tatibiyag dito'y patad. Nala daw kayong sakit sir. Apag isumat ka diti kadayon, kapampanaw lang da Major Cordova kan Colonel Mercado. Kat amang aninton lepas pangal daw mati datatang dagiti Pangulo, dagiti Forest Ranger. Napatagsakit diti nagsasaritaan da, Chato. May panggapiti peace and order. Kayat ni Gob apaingatan, ti pan nakabantay dagiti checkpoint. Tapno sana maulit ti pan nagkidnap. Kastabot na kayat na siguraduan ngawan mapasamak nga illegal logging.
Dahil tangagpay so ti kayat ko ang mapasamak kami ko. Mapasarneng ko man nagitidda ka sa mapaspasamak. Ket agbalinan na nalinak ti Santa Barbara. Problema dayta iti entero a pagilyan, amigo. Nakarkaro pa iti mapaspasamak iti daduma a probinsya. Banag adyak kayat na mapasamak. Napadayawan na kas outstanding governor. Ket kababain, no jak may subli ti linak ken talnay Santa Barbara. Nga madote agbalin nakabosor mo, amigo. Amo meten. Asino kumangamin ti san naakayat ti bumaknang? Inutek apukawan dagiti Pangulo dagiti managdakdakas, amigo. Kalpasan ti pannakatay ni Mr. Tancangko, no pay sa anak apabor iti pannakapapatay na. Masapul lang, ngagpatinggan ti kinaddakas daw. Oh, Ingrid, anya teraramidam dito nga agpaspasuli. Umay kamutan makigiddan amangal daw. Saan ka kati mabisin? Sinong batak laang ti imawag itay? Kasladyak pa'y lamarit na tibisin ko, gobernadora. Uray madamdaman ton. Ala, si kati makaam mo. Si kakit di gobernadora. Wino, kayat mo timapan mangal daw iti restaurant? Naanya ti kanan dagiti maray iti programa. Isumot ton ti kanak. Tsak kayat nga iparik na kadagiti tao, pangato. Serbisyo ti ipapayta, Ingrid. Masapul ang makilevel ta kadakwata. Dayawak launay day ta akin na pakumbabam, gobernadora. Awan ka din ti paparan tayo, boss. Pinadiritso mo tintilogan iti mansyon. Ibagag tulatan keng ganwad na mapanunot ko papanan. Oray mapangkapay lang iti buddi ka. Dito yaklatan nga agistambay, boss. Ay, huwag gaya, boss. Ni Edong. Adda nang ibaunak ken kwa na. San mo napakibiyangan pa deta? Sige, sumre ka kon iti mansyon. Sige, boss. Agin tatangken ni San Diego. Sige. Kita aglaeng napagpatinggan na. Kung kayam. Masapol na makontak ko dagiti talo a negosyante ang nakisarita ken ni amigo. Tapno palubusan da ko mga agtroso. At dalakid di equipment na gajay ama usar iti panaglaging. Nagmalmalamasan ka nakita, Edong. Kumusta tinapanan nyo kadagiti kakadwam? Nagdamdamag ka kanyak. Kasla si katibus ko. Awan mo takas na tiyag sa ludsod. No, di mo kayat nga ibaga. Nakamuka. Adalang nang ibaunan ni Boss Kanyak. Kasta ka di. Gayam. Awan ti imbagbaga ni Boss Kin ka. No kaano araotan tayo ti teritoryo na Mr. Choi? Kunak man no di tinapanan nyo. Ngam saan akas karina araotan ida. Nabilagan ni Mr. Choi. Day tagayam timbaga ni Gasparkin ka. Nabilagan ni Mr. Joy. Ngam saan ko amaklon nga da nabilbilag ngam iti siya kidong. Kasi tinakunakon at dantual daw na kanyak. Nabilag akalaban tayo ti grupo da, boss. Pakibiyangan amin nga operasyon tayo. Kastay nakunak. At danto timpo apatay amin ida. Kibusa kita. Ngam saan na rin dati pagsaritaan da.
Narugyanan ni Pepe tinagalukoy, iti agbalin nakakadwa tayo. Nasayat launay. Magustuak na ita ipadamag mo aday ta, idong. No at dantom da sa bilang amalukoy da. Masapol amasanay damanan. Adupay lati nakadulin nga armas iti armory. Sige, boss. No makasaritak tumanan ni Pepe. Ibagak to nga idaras dati agalukoy iti tumipon kada tayo. No mabalin kayag ko nga iti kadarasan minukawitan na panawen. Kat may patong palkon dagiti panggap ko. Agyaman na kitar aramiden niyo, hani. Dakkala tulong na ita kanagiti tao. Naragsak da agsirbihani. Aglalo, no naragsak da giti tao at tultulungak. Uray kasano ti kinanong mo ti kapailag. Tinaskan, alam maaramidan tayo. Bareng no, babain man lang iti panagaramid tayo iti kinaimbag kat maparmag ti kinatakas. Juan, itilaksid nga agtultuloy dagiti kinatakas ang mapaspasamak. At dapat masapol nga agpanunot akiti pamuspusan. Tapno saan ang mapanunot dagiti tao ti agaramit iti kinatakas. Kanayo na makikoordinate ak karagiti panakabag iti linteg. Nagkaridamat. Ad-adda kanupay nga ingitan da dagiti dumaldalya sa talugan iti checkpoint. Wan kayam, sa bali man kit diti malagip ko. Saan ka din ang nagsubli dagiti talo ang negosyante? Saan kayo man? Ngam impasigod ko karakwada. Saan ko apalubusan ti panakatroso ti kabambantayan? O sino nga natin mo away? Hinog muna. Tara pa apaklatan nga dawanan daga sa mapasamak. O sino nga tangagpaiso na ito? Honey, saan ka di pa nakarubat? Adan ni Chato nga gururay. Ay, nasapa manita. O sige, sung batak mi iti umawawang. Okay. Hello? Oh, Mr. Soronda, si Kamat Gaya. Anya? Ni General Villarabas? Apay? Anya na itaan na patag nga bagara kanyak. No may panggap iti black sand mining. Nakapagsarita kami may papan iti dayta banag.